Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan bab akidah yang menurut urutan kitab akidah jilid 1 yang Ustaz susun. Sampailah kita hari ini ke bab yang ketujuh. Bab yang ketujuh ini membicarakan tentang hakikat iman. Hakikat iman maksudnya apakah iman yang sebenar-benarnya yang dikehendaki oleh Islam. Semua orang boleh mengatakan saya beriman. Tapi iman yang sebenarnya, iman yang hakiki, bagaimana sebenarnya? Okey, kita langsung baca nota yang Ustaz sediakan. Bab yang ketujuh, hakikat iman. Bab yang ketujuh iaitu hakikat iman. Apakah hakikat iman yang sebenarnya? Apakah hakikat iman yang sebenarnya? Apakah sudah memenuhi makna iman hanya ucapan lisan, lalu dibenarkan oleh hati? Mulut sebut 2 kalimah syahadat umpamanya, hati pula membenarkan apa yang diucap. Apakah cukup itu yang namanya iman yang hakiki? Ataukah juga mesti diikuti dengan amalan atau pelaksanaannya dengan anggota? Dalam hal ini, dari kalangan ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, terdapat 2 pendapat utama. 2 pendapat. Pendapat yang pertama, kata mereka, iman adalah satu nama yang mencakupi 3 unsur. 3 unsur. Pertama, unsur ikrar. Yang kedua, yang pertama unsur ikrar, berikrar dengan lidah, lisan, berjanji dengan lisan. Yang kedua tasdik. Tasdik maknanya membenarkan dengan hati. Dan yang ketiga amal atau melaksanakan dengan anggota. Apa yang telah diucapkan dengan lidah lalu dibenarkan oleh hati, dilaksanakan dengan anggota. Pendapat inilah yang dijadikan pegangan kebanyakan, majoriti, pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, ada pandangan yang kedua dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah juga. Kata mereka, iman adalah suatu nama yang mencakupi ikrar, janji, ucapan dengan lidah, dan tasdik, membenarkan dalam hati.
Mereka menambah, adapun amalan dengan anggota tidak termasuk ke dalam makna iman. Kata pendapat yang kedua ini, iman dua saja. Ucap dengan lidah, benarkan dengan hati. Sudah mukmin. Sedangkan amal dengan anggota, dia tidak termasuk dalam iman. Tetapi golongan ini mengatakan, golongan kedua ini mengatakan, mengamalkan sesuatu syariat yang sahih datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hukumnya wajib, mesti ke atas setiap mukmin dan mukminat yang sudah berikrar dengan lidahnya dan membenarkan dengan hatinya. Namun mereka tidak memasukkan, melaksanakan dengan anggota itu sebahagian daripada iman. Hanya saja kata mereka, pendapat yang kedua ini, iman adalah ikrarmu dengan lidah dan membenarkan dengan hati. Tidak termasuk melaksanakan bahagian daripada iman. Hanya saja mengamalkan apa yang disyariatkan, yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hukumnya wajib. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Jika kedua-dua pendapat ini kita sesuaikan dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah, bila kedua-dua pandangan di atas tadi, yang pertama mengatakan iman itu adalah gabungan dari 3 unsur, ucapan lidah, membenarkan dengan hati, tasdik, melaksanakan dengan anggota. Pandangan yang kedua, yang dikatakan iman itu adalah sekedar ucap dengan lidah, benarkan dengan hati, melaksanakan dengan anggota, tidak atau bukan bahagian daripada iman. Bila kita compare, bila kita bandingkan dua pendapat ini, maka pendapat yang kedua, pendapat yang pertama adalah lebih tepat dan lebih kuat. Apa dia pendapat yang pertama? Iman adalah gabungan daripada ucapan lidah, membenarkan dengan hati, dan melaksanakan dengan anggota. Itu yang lebih tepat dan bersesuaian dengan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk pengetahuan, pendapat yang kedua adalah pendapat Imam Abu Hanifah. Dari imam-imam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari mazhab yang 4. Dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pendapat yang pertama disokong oleh Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Sedangkan pendapat yang kedua, iman cukup dengan ucapan lidah dan membenarkan dengan hati, dan amal tidak termasuk ke dalam iman. Itu adalah pendapat mazhab Hanafi, yaitu Imam Abu Hanifah. Ustaz ulang, pendapat kedua adalah pendapat Imam Abu Hanifah, sedangkan para imam Ahlus Sunnah yang lain seperti Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal, dan lain-lain, semuanya berpegang dengan pendapat pertama. Namun demikian, ada sedikit tambahan. Namun demikian, perbezaan pendapat tersebut hanya dari sudut pandangan sahaja, yang dipanggil dengan khilaf nazari, khilaf dalam memberi pendapat, dan ia tidak melibatkan kepada kesan amalan. Ia tidak melibatkan pada kesan amalan. Sebab Imam Abu Hanifah walaupun berpendapat iman cukup ikrar lisan dan tasdik hati, mereka tetap mewajibkan
syariat agar dilaksanakan dengan anggota. Sebab walaupun puak kedua tidak memasukkan amal sebagai sebahagian daripada iman, namun mereka tetap berpendapat wajib mengamalkan syariat yang sahih yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kewajiban salat itu syariat. Kewajiban puasa, kewajiban zakat bagi yang cukup nisab dan cukup tahun, bagi yang naik haji dan umrah, bagi yang mempunyai kemampuan, wajib. Berbuat ihsan pada mak bapak, wajib. Dan lain-lain. Pengarang akidah At-Tahawiyah berkata, perbezaan pendapat antara Imam Abu Hanifah dan imam-imam yang lain dari kalangan Ahlus Sunnah hanya perbezaan pandangan. Dengan istilah lain, selain khilaf nazari, mereka juga panggil dengan khilaf suri. Suri itu maknanya gambarannya saja macam beza, tapi sebenarnya tidak beza. Mereka semua sependapat tentang perlunya amalan. Sebagaimana mereka juga sependapat bahawa melakukan dosa besar tidaklah mengeluarkan seseorang daripada iman. Ustaz ulang. Mereka pendapat pertama yang memasukkan amalan sebahagian dari iman. Pendapat kedua pula, iaitu pendapat Imam Abu Hanifah. Sama-sama berpendapat bahawa mengamalkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sama-sama wajib. Sebagaimana mereka juga sependapat, puak pertama ke atau puak kedua, sama-sama berpendapat bahawa dosa tidak mengeluarkan seseorang daripada iman. Ini poin penting yang terakhir. Itu sebabnya Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah satu kelompok yang sangat sensitif, sangat peka. Dengan kata lain, mereka tidak dengan mudah mengkafirkan orang Islam. Apa sebab? Sebab semua mereka sependapat. Dosa tidak membuat seseorang menjadi kafir. Kecuali dosa-dosa yang memang nyata-nyata membawa kepada kekafiran. Ini poin penting. Ustaz ulang sekali lagi karena ini poin penting. Semua mereka sependapat tentang perlunya amalan. Sebagaimana mereka juga sependapat bahawa melakukan dosa besar tidaklah mengeluarkan mereka daripada iman. Tidak. Dia minum arak ke? Jangan kata kafir. Dia berzina ke? Jangan kata kafir. Dia berjudi ke? Jangan kata kafir. Hatta dia tidak keluarkan zakat, jangan katakan kafir. Hatta dia tidak melakukan ibadah salat, jangan katakan dia kafir. Sebab semua itu adalah dosa. Dosa yang dilakukan oleh seseorang tidak secara automatically dia menjadi kafir, non-Muslim, murtad. No. Jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak, Allah boleh menyiksanya yang buat dosa. Dan sebaliknya jika Allah berkehendak, Allah boleh memaafkannya. Lalu mengapa kita katakan dia kafir? Manalah kita tahu dengan perbuatannya yang tak senonoh itu, sama ada langgar larangan Allah atau tidak buat suruhan Allah. Mana tahu
dengan nasihat atau teguran kita yang baik-baik membuat dia insaf. Membuat dia akhirnya tobat. Mana kita tahu? Itu sebabnya jangan sekali-kali dengan mudah mengkafirkan orang Islam yang tidak buat syariat. Sama ada tidak buat suruhan atau melanggar larangan. Jangan sekali-kali dengan mudah kita mengkafirkan mereka. Ahlu sunnah wal jamaah sangat takut dengan mudah mengkafirkan orang. Sebab dalam sejarah Islam, golongan yang bersikap demikian dengan mudah mengkafirkan seseorang karena melakukan dosa, itu adalah Khawarij. Cuma karena ketiadaan ilmu, karena kecetekan ilmu, karena kekurangan ilmu, tak pasal-pasal mereka yang mendakwa ahli sunnah, sebenarnya mereka telah termasuk Khawarij. Khawarij bukan golongan yang selamat. Khawarij adalah 72 golongan yang bakal masuk neraka yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahli sunnah tak macam itu. Nanti kita akan jelaskan dengan lebih lanjut. Nah, bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Perbezaan antara kelompok pertama dan kedua hanya ikhtilaf nazari, ikhtilaf suri, hanya pada gambaran saja, hanya dalam pandangan sahaja. Tapi mereka sebenarnya tidak berbeza. Sebabnya ialah, bagi puak yang mengatakan bahawa amalan anggota sebahagian dari iman, ini kelompok yang pertama, mereka tidak menyamakan kedudukan amalan anggota seperti kedudukan ikrar dengan lisan dan tasdik dengan hati. Mereka tidak menyamakan. Ini poin penting. Puak yang pertama, walaupun memasukkan amalan anggota ini sebahagian dari iman, namun mereka tidak menyamakan amalan anggota ini dengan ucapan dan tasdik. Kalau orang itu enggan ucap, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, kafir. Yes, karena dia tak mau ucap. Bagi orang yang ucap, tapi dia tidak membenarkan dengan hatinya, dia ragu terhadap Allah, bahwa hanya Allah saja yang wajib disembah. Dia ragu tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia ragu. Dia tidak tasdik. Yes, kafir. Tetapi apabila dia telah mengucap dua kalimah syahadat, dan bila ditanya, dia jawab, memang hanya Allah yang wajib disembah, tidak yang lain. Nabi Muhammad memang pesuruh Allah, Rasul terakhir. Ajarannya berkuat kuasa hingga kiamat. Tidak ragu. Tapi dalam pelaksanaannya, suruhan Allah, suruhan Rasul dia tidak buat. Larangan Allah, larangan Rasul dia langgar. Kedudukan amalan itu tak sama dengan ucapan, dengan tasdiknya hati. Itu sebabnya, andai kata mereka sudah ucap dua kalimat syahadat, benarkan dengan hati tanpa ragu. Cuma dalam pelaksanaan mereka tidak laksanakan dengan anggota, itu yang dimaksudkan. Mereka tidak menyamakan amalan dengan takrir dan tasdik. Mudah-mudahan dapat difahami. Sebabnya kata mereka, orang yang sudah mengucap dua kalimat syahadat dan membenarkan dengan hati, bila mereka tidak buat suruhan Allah, suruhan Rasul,
langgar larangan Allah, larangan Rasul, jangan dikafirkan. Sebab kedudukan amalan itu tak sama dengan ucapan dan tasdik. Lalu mereka sebut, karena ketiadaan iman berkait rapat dengan ketiadaan ikrar dan tasdik. Ustaz ulang. Bagi pendapat yang pertama yang memasukkan amal sebahagian daripada iman, mereka tidak menyamakan amal itu dengan takrir atau ikrar dan tasdik. Tetapi iman tidak lengkap. Hanya kata mereka, imannya yang sudah ucap dua kalimat syahadat, benarkan dengan anggota. Benarkan dengan hati. Tidak lengkap, tidak sempurna dengan ketiadaan amal, karena dia hanyalah sebahagian dari kemestian iman. Atau dalam istilah kaedahnya, min lawazimil iman. Amal ini menutup aurat, itu adalah kemestian dari apa yang awak ucapkan. Salat, puasa, tinggalkan minum arak, berzina, berjudi. Itu adalah kemestian daripada iman yang kamu ucap dan iman yang kamu benarkan dengan hati. Dia menjadi suatu kemestian. Tapi bukanlah mentang-mentang tidak tutup aurat, kafir. Mentang-mentang minum arak, kafir. Tidak. Itu adalah pandangan Khawarij yang terjadi pada zaman Sayyidina Ali. Hatta Sayyidina Ali pun mereka kafirkan. Okey. Oleh itu sewajarnya lah kita jangan terlalu mendalami dan terikat dengan perbezaan pandangan yang tidak begitu prinsip di atas. Dua pandangan di atas tidak dianggap sebagai perbezaan prinsip. Sebab kedua-duanya memperakui bahawa mengamalkan dengan anggota suatu kemestian. Kedua-dua pandangan tersebut sependapat bahawa melakukan dosa itu tidaklah automatically membuat seseorang itu jadi kafir atau murtad. Malahan yang paling penting untuk kita ketahui, ini dia. Malahan yang paling penting untuk kita ketahui ialah beberapa kriteria atau ukuran yang disepakati oleh dua pendapat di atas tentang siapakah yang layak dimasukkan ke dalam makna iman dan siapa pula yang tidak layak. Siapa yang layak dikatakan mukmin, siapa yang tidak layak dikatakan seorang mukmin atau mukminah. Kita hanya katakan begitu saja. Mengkafirkan, no. Okey, ini dia. Ada beberapa panduan yang perlu kita ambil kira supaya iman kita tidak rosak. Ustaz himpun di sini ada 5 perkara yang dianggap sangat prinsip, disepakati oleh kedua-dua pandangan di atas. Yang pertama, semua Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat bahawa tidak termasuk dalam nama iman orang yang berikrar dengan lisannya secara zahir tetapi ia mendustakannya dengan hatinya. Bukan iman. Bukan mukmin. Itu sebabnya perlu berhati-hati. Orang yang mengucap 2 kalimat syahadat hanya dengan tujuan supaya dapat mengawini muslimat. Alah, orang bukan tahu pun. Kita patut berhati-hati. Sebab di mata Tuhan dia bukan mukmin. Walaupun kita katakan dia muslim.
Sebab kita tak tahu urusan hati. Tapi untuk pengetahuan kita, kedua-dua kelompok di atas sepakat. Sekedar ucapan lidah, sedangkan hati tidak membenarkan Allah itu satu-satunya zat yang wajib disembah. Nabi Muhammad Rasul terakhir tidak diikuti dengan tasdik dalam hati, dia tidak dapat digolongkan sebagai Muslim. Sebab tasdik dengan hati ini kedudukannya tak sama dengan amalan. Merekalah golongan munafikin. Mereka hanya mengharap orang lain anggap mereka Muslim. Tapi dalam hati mereka sembunyi. Dan kita tak tahu dalam hati orang. Tapi dalam mata Tuhan, dalam pandangan Allah Azza wa Jalla, dia still kafir. Merekalah golongan munafiqun, hipokrit, berpura-pura. Ya Allah ceritakan dalam Al-Quran bahwa untuk mereka siksaan yang lebih berat dari orang-orang durhaka lainnya, dan tempat mereka kelak di dalam bahagian bawah neraka, neraka yang paling bawah. Orang-orang munafik, innal munafiqina, sesungguhnya orang munafik, fid darkil asfali minan nar, adalah di kerak neraka atau neraka yang paling bawah. Allah sebut orang munafik. Munafik jenis itu. Ucap dengan lidah, tapi dalam hati dia tak percaya Allah, tak percaya Rasul. Okey, itu disepakati oleh dua kelompok di atas. Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan itu. Na'udzubillah min zalik. Yang kedua, mereka juga sependapat bahawa pengakuan atau pengetahuan makrifah dengan hati, makrifah, pengenalan dengan hati, pengakuan dengan hati saja tidak mencukupi untuk mendapati iman. Pengakuan dengan hati juga tidak cukup untuk mendapat makna iman. Makrifah dengan hati mestilah diikuti dengan ikrar lisan. Tidak cukup dalam hati saja beriman pada Allah, beriman pada Rasul. Dia mesti ucap. Apa sebab? Ustaz, boleh tak beri beberapa contoh? Boleh. Antara lain, Fir'aun dan kaumnya juga mengetahui akan kebenaran Nabi Musa dan Harun. Tahu? Apalagi setelah tukang-tukang sihir mereka kalah dan akhirnya percaya dan beriman kepada Nabi Musa. Mereka tahu. Tapi Fir'aun tak pernah declare. Fir'aun tidak pernah membuat pengakuan dengan lidah. Tetapi mereka tetap kufur. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan hakikat ini. Ini bukan cerita kosong. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Firaun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala laqad 'alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard basair wa inni la azunnuka ya Fir'aun masbura. Apa kata Musa kepada Fir'aun? Musa menjawab, sesungguhnya kamu telah mengetahui, wahai Fir'aun, bahwa tiada yang menurunkan mukjizat-mukjizat itu. Mukjizat apa? Tangan yang dikeluarkan dari ketiak, lalu mengeluarkan nur atau cahaya. Tongkat
Nabi Musa dilemparkan jadi ular yang besar, memakan semua ural-ural tukang sihir Fir'aun. Fir'aun tahu itu bukan sihir, itu datang daripada Allah. Itu kata Musa, "Hai Fir'aun, sesungguhnya kamu telah mengetahui." Lihat, mengetahui. Maknanya ada makrifat. Bahwa tiada yang menurunkan mukjizat-mukjizat itu kecuali Tuhan yang memelihara langit dan bumi sebagai bukti-bukti yang nyata. Dan sesungguhnya aku mengira kamu, hai Fir'aun, seorang yang akan binasa. Inni la'azunnuka. Azunnu ini dalam bahasa Arab maknanya aku sangka. Tapi ingat ya, dalam ilmu tafsir, semua azunnu aku sangka dengan makna ana alal yaqin. Saya yakin. Zanna dalam Al-Quran yang makna asalnya menyangka, mengira, bila dalam Quran dia membawa makna yakin. Begitu kata ulama tafsir. Itu sebabnya pada ayat 48 dari surat Al-Baqarah ketika Allah menceritakan atau menafsirkan orang-orang yang khusyuk, khashi'in, minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat itu sungguh-sungguh berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Siapa orang yang khusyuk? Bagi mereka salat itu tidak berat. Allah sebut definisinya. Ta'rif orang yang khusyuk. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Orang-orang yang khusyuk yang bagi mereka salat itu tidak berat, alladzina yazunnun, yaitu orang yang benar-benar yakin bahwa mereka akan menemui Tuhan mereka dan kepada Allah lah tempat mereka kembali. Allah gunakan yazunnun bukan yaqinun. Ini membuktikan bahawa zan dalam Al-Quran membawa makna yakin. Jadi perkataan Nabi Musa kepada Fir'aun, kami yakin engkau termasuk orang yang akan celaka, akan binasa. Begitu. Padahal Fir'aun belum lagi tenggelam dan mati. Ketika itu saja Musa dah cakap bahawa kami yakin engkau akan pasti akan jadi orang yang binasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang sikap ahli kitab terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat lain lagi. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Alladzina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allah menceritakan pula tentang orang-orang kafir di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? Orang-orang yang telah kami berikan kitab kepadanya, yaitu Yahudi dan Nasrani. Yahudi ada Taurat, Nasrani ada Injil. Apa kata Allah tentang mereka? Mereka mengenalimu, hei Muhammad, seperti mereka mengenal anak-anak mereka sendiri. Setiap ibu bapa kenal anak-anaknya sendiri. Begitulah mereka kenal Nabi Muhammad. Sebab kisah tentang Nabi Muhammad, sifat-sifat dan ciri-ciri Nabi Muhammad sudah tertera di dalam Taurat dan Injil. Tapi mereka tetap tolak Nabi Muhammad. Maknanya mereka ada knowledge tak? Mereka ada tasdik tak dalam hati? Muhammad itu Rasul sebenar. Tapi mereka enggan mengucap wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Walaupun dalam hati mereka ada makrifat. Nah, lebih daripada itu, kalau kita ingin tahu bukti selanjutnya, apa yang kita benarkan dalam hati.
tapi kita tidak ucapkan. Sama dengan iblis. Ini lagi teruk. Betul tak iblis tahu bahawa Allah yang mencipta dia daripada api? Tahu tu maknanya ada ilmu. Bahawa dia dicipta oleh Allah. Dicipta daripada nur. Tapi dia tidak lafaz keyakinan itu dengan lidahnya. Ini dia. Bahkan iblis juga mempunyai ma'rifah atau mengetahui tentang Tuhannya, tetapi dia justru pemimpin dari semua orang-orang kafir. Iblis pernah ditegur oleh Allah. Ma mana'aka an tasjud idza amartuk? Mengapa kamu tidak sujud kepada Adam ketika aku suruh? Coba dengar jawaban iblis. Ana khairum minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya Allah, aku kan lebih baik dari dia, Adam itu. Engkau cipta aku daripada api. Engkau cipta dia daripada tanah. Mengapa yang lebih mulia? Karena penciptaan api itu tinggi, menjulang. Sedangkan tanah itu di bawah, dipijak-pijak. Mengapa yang tinggi mesti sujud kepada yang rendah? Kesimpulannya, iblis iktiraf tak? Mengakui tak? Meyakini tak? Bahawa dirinya adalah dicipta oleh Allah. Tahu? Tapi dia enggan. Itu sebabnya kata Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam kitabnya Aqidatul Muslim, siapa yang mempunyai iman tapi tidak melaksanakan perintah Tuhan, dia sama dengan iblis. Sebab iblis beriman, tapi apa yang Allah suruh dia tidak buat. Siapa yang berbuat baik, banyak beramal baik, berbuat baik, tapi ketiadaan iman, dia sama dengan Abu Talib, uncle-nya Rasul. Betul tak Abu Talib sangat baik dengan Nabi, protect Nabi, defend Nabi dari gangguan orang-orang kafir, tapi sampai mati dia tidak ucap La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sama dengan Abu Talib. Kita jangan jadi iblis, jangan jadi Abu Talib. Mulut ucap, hati benarkan, anggota laksanakan. Baru namanya mukmin, mukminat yang hakiki. Itu sebabnya barangkali jemaah masih ingat, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. An-nutqu bil lisan, ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat. Wa tasdiqu bil qalbi, benarkan dengan hati. Wal amal bil arkan, laksanakan dengan anggota. 3, bukan 2. Okey, kita teruskan. Yang ketiga, 2 puak di atas bersepakat. Mereka sepakat bahawa mukmin yang digolongkan sebagai ahli kiblat tidak kekal dalam neraka. Mereka mestilah orang yang beriktikad atau yakin dengan Islam dengan iktikad yang putus, yang penuh, tanpa ragu sedikit pun dalam hati, lalu diikuti dengan mengucapkan 2 kalimah syahadat. Andai kata ia tidak memenuhi 2 unsur ini, maka ia pada asalnya atau prinsipnya tidak termasuk ke dalam ahli kiblat, kecuali bagi orang yang tidak mampu bertutur seperti bisu atau sebab-sebab tertentu. Jadi 2 rukun
membenarkan dengan hati, mengucap dengan lidah, ini mesti untuk jadi Muslim. Dan ini disepakati oleh kedua kelompok di atas tadi. Ucap dengan lidah, benarkan dengan hati. Kecuali orang yang tidak mampu, seperti orang bisu. Atau dia meyakini Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya, yang dulunya dia kafir. Cuma di depan penguasa, pantang dia mengucap saja dia akan dibunuh. Itu maknanya dalam keadaan darurat. Yang itu tak mengapa. Tetap diambil kira oleh Allah Azza wa Jalla. Yang keempat, mereka juga sepakat bahawa seseorang yang sudah berikrar dengan lisannya, ucap dengan lisannya, dan tasdik dengan hatinya, tetapi ia enggan beramal dengan anggotanya, maka ia adalah termasuk ke dalam golongan mukminin yang melakukan maksiat terhadap Allah dan Rasulnya. Mereka dipanggil dengan mukmin asi, orang beriman yang berbuat maksiat. Dan dia layak mendapat ancaman siksaan daripada Allah, sebagaimana yang telah dijelaskannya di dalam kitab Al-Quran dan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita panggil sebagai orang-orang yang munafik. Munafik dalam hal ucap dengan lidah, benarkan dengan hati, tapi tidak mau melaksanakan dengan anggota. Mereka buat dosa. Mereka layak mendapat azab Allah jika Allah berkehendak. Mereka juga layak mendapat ampunan Allah jika Allah berkehendak, jika dosa itu bukan dosa syirik. Yang kelima, mereka kedua-dua kelompok di atas sepakat bahawa pelaku dosa-dosa besar tidak dikatakan kafir selagi mereka tidak menghalalkannya. Ingat, pelaku-pelaku dosa besar tidak boleh dikatakan kafir selagi mereka tidak menghalalkannya. Walaupun mereka mati sebelum bertobat dari dosa-dosa tersebut, mereka tak boleh dikatakan kafir. Walaupun dia kaki arak, walaupun dia kaki zina, walaupun dia kaki judi. Majoriti ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun mereka memasukkan amalan dengan anggota sebahagian dari iman, ini pendapat yang pertama, namun mereka tetap tidak mengkafirkan orang yang sudah berikrar dengan lisan dan tasdik dengan hati, andai kata ia tidak beramal. Sedangkan Imam Abu Hanifah, walaupun beliau tidak memasukkan amalan dengan anggota sebahagian daripada iman, namun mereka tetap memandang bahawa amalan sebagai kemestian atau tuntutan iman. Tetapi mereka semua sependapat bahawa tidak kafir jika meninggalkan amalan. Ustaz ingin bawa satu ayat, yaitu ayat 33, 34, 35, 36, 37 dari surat Ali Imran. Ustaz terjemahkan saja. Bersegeralah kamu mendapat ampunan daripada Tuhanmu, dan syurga yang lebarnya saja bagaikan jarak antara langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin. Itu semua disediakan oleh Allah untuk orang yang bertakwa. Lalu Allah sebut ciri-ciri orang yang bertakwa ada 5. Alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Mereka selalu memberi infak, sedekah, tak kira mereka sedang senang atau susah. Infak, yunfiqun. Suka menolong. Wal kazimin al ghaiz. Mereka dapat menahan amarah
Itu dua ciri-ciri orang beriman. Bukan orang yang panas barang. Orang yang bertakwa itu di antara ciri-cirinya al-kazimin al-ghaiz, dapat menahan amarah. Wal 'afina 'anil nas. Yang ketiga, suka memaafkan kesalahan orang lain. Yang keempat, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah suka pada orang yang suka berbuat baik. Ihsan. Dah empat dah. Ciri-ciri siapa ni? Muttaqin, orang yang bertakwa. Ciri-ciri yang kelima, ini dia. Ciri-ciri orang yang bertakwa. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ. Ciri-ciri orang yang bertakwa yang kelima ialah orang-orang yang apabila buat maksiat, apakah itu perbuatan keji atau perbuatan mungkar, begitu mereka buat, mereka segera ingat pada Allah. Fastaghfaru li dzunubihim. Begitu ingat, mereka istighfar. Ya Allah, ampunkanlah aku telah minum arak. Ya Allah, ampunkanlah aku telah berzina. Ya Allah, ampunkanlah aku, ampunkanlah aku. Aku telah meninggi suara, mengeluarkan kata-kata kesat kepada mak bapa. Ini maknanya zakarullah. Kemudian dia istighfar. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan mereka ketika itu berazam untuk tidak melakukan lagi dosa yang sama pada masa hadapan. Nah, kata ulama tafsir, dalam ayat tersebut, ciri-ciri kelima orang yang bertakwa adalah mereka yang suka buat dosa, tapi pada mereka ada 3 syarat. Langsung ingat bahwa itu larangan Allah, langsung mulutnya istighfar, astaghfirullah, langsung hatinya berazam untuk tidak melakukannya lagi pada masa hadapan. Allah yang sebut. Kita pula, bila orang buat itu, ini kafir. Mudahnya menunjukkan bahawa akidah kita masih longgar. Banyak ilmu lagi yang perlu kita timba. Jangan dengan mudah mengkafirkan. Tak pasal-pasal kita jadi khawarij. Dan khawarij itu adalah bukan ahlus sunnah wal jamaah. Berapa banyak hari ini orang yang suka menuduh orang lain kafir. Orang yang berpahaman ahlus sunnah wal jamaah, dia sangat berhati-hati menggunakan atau mengkafirkan orang lain. Sebab ada hadis yang menyebut, andai kata kita mengkafirkan seseorang padahal dia di mata Tuhan belum lagi kafir, maka kekafiran itu kembali kepada yang mengkafirkannya. Nah, tak pasal-pasal kita pula yang jadi kafir. Itu sebabnya ilmu selok-belok agama ini sangat mustahak. Lebih-lebih lagi ilmu akidah. Okey, kita teruskan. Ahlus sunnah wal jamaah tidak berbeza pendapat. Ahlus sunnah wal jamaah tidak berbeza pendapat bahawa hakikat iman ialah ikrar dengan lisan dan tasdik dengan hati, serta amalan dengan anggota. Mereka tak beza. Hanyalah jika dipandang dari sisi Allah dan kelayakan memasuki syurga serta tidak kekal dalam neraka. Mereka tidak berbeza pendapat. Bila iman itu dari sisi Allah. Tetapi jika iman dipandang dari sisi hukum hakam di dunia, ini. Macam mana hukum hakam di dunia? Maka iman sudah mencukupi dengan ikrar dengan lisan dan mengucap 2 kalimah syahadat. Seseorang ingin kahwin dengan anak gadis kita. Kita tak tahu apa motifnya. Tapi dia mengucap 2 kalimah syahadat. Apa yang ada di dalam hatinya kita tak tahu. Ini maknanya dalam pandangan insan,
dia tetap Muslim. Tapi dari sisi Allah, dia bukan Muslim. Sebab urusan hati itu urusan Allah, bukan urusan kita. Siapa yang sudah ikrar dengan 2 kalimah syahadat, maka ia sudah dihukumkan sebagai orang yang beriman di dunia dan ia dituntut supaya melaksanakan kehendak 2 kalimah syahadat tersebut. Dan dia tidak dihukumkan kafir, melainkan jika ia melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadatnya, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Umpamanya dia pergi ke gereja, umpamanya dia buat statement, Tuhan itu memang punya anak, itu kafir. Itu kafir. Atau menghalalkan, boleh membawa kafir. Si fulan, mengapa kamu minum arak? Tak tahukah itu adalah haram? Bila dia jawab, aku tahu haram, tapi aku tak boleh lagi lah. Setakat ini, belum boleh tinggalkanlah. Aku tahu haram. Jangan kafirkan dia. Tapi bila jawaban dia, mengapa awak minum haram? Mengapa awak minum arak? Dia jawab, arak bukan haram pun. Kafir dengan jawaban itu. Sebab dia coba menghalalkan apa yang Allah haramkan. Fulan, mengapa tak salat? Alah, malaslah. Aku tahu salat itu wajib. Beza dengan jawaban yang kedua. Beza dengan jawaban orang kedua. Alah, salat bukan wajib pun. B dengan jawaban salat itu tidak wajib, kafir dengan jawabannya. Bukan karena tak salat, tapi dia telah menukar hukum Allah. Salat fardu yang 5 hukumnya wajib, dia kata tidak wajib. Dia tukar hukum minum arak itu haram kepada halal, tidak haram. Bukan karena minum araknya, tapi karena mengatakan arak tidak haram, mengatakan salat fardu 5 kali tidak wajib, itu yang menyebabkan dia kafir. Itu sebabnya kekafiran itu ada kaitannya dengan menghalalkan sesuatu yang haram atau tidak mengharapkan sesuatu yang halal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hakikat di atas berdasarkan hadis sahih. Apa buktinya, Ustaz? Dengan mengucap saja kita sudah tak boleh lagi bunuh dia, tak boleh lagi rampas hartanya, tak boleh kita cemarkan kehormatannya. Ini dalilnya. Hakikat di atas berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhum, bahwa beliau pernah membunuh orang kafir yang sudah mengucap la ilaha illallah. Walaupun sudah mengucap 2 kalimat, sudah mengucap la ilaha illallah, tetap dia bunuh. Beliau merasa tidak tentram dengan perbuatannya itu, membunuh orang yang sudah mengucap la ilaha illallah. Lalu beliau menceritakannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka baginda pun panggil dia lalu bersabda. Apa kata Nabi? Aqala la ilaha illallah wa qatalta? Adakah dia dah mengucap la ilaha illallah lalu kamu bunuh dia? Qala ya Rasulullah, innama qalaha khaufan minas silah. Lalu orang tersebut menjawab, yaitu Usamah, ya Rasulullah, ia mengucapkannya karena ia takut senjataku. Dia takut aku bunuh dia. Lalu dia ucap la ilaha illallah. Kan nampak betul itu hanya pura-pura. Mudah-mudahan semoga dengan ucapan itu dia terselamat daripada aku pancung dia. Coba dengar apa komen Nabi.
Qala afala syaqaqta ala qalbihi hatta ta'lam aqalaha am la? Apa kata Nabi? Apakah engkau buka hatinya sehingga kamu tahu adakah ia mengucapkannya dengan ikhlas atau tidak? Apakah engkau belah dadanya, tengok dalam hatinya bahwa dia itu mengucapkannya dengan pura-pura? Hal syaqaqta qalba, engkau buka ke hatinya, engkau tahu hatinya demikian macam yang engkau sebut supaya terhindar daripada dibunuh. Coba dengar apa komen Usama. Fama zala qalaha hatta tamannaitu anni aslamtu yawma idzin. Usamah berkata, Rasulullah terus mengulangi sabdanya itu berkali-kali sehingga aku bercita-cita kalaulah aku memeluk Islam pada hari itu. Apa maksudnya? Ini penjelasannya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah kamu buka hatinya di atas, menunjukkan bahawa kita hanya dibenarkan oleh Allah untuk mengamalkan dan menilai sesuatu berdasarkan zahir sahaja dan apa yang diucapkan oleh lisan sahaja. Adapun tentang hati, itu bukan urusan kita dan malahan kita tidak mampu untuk mengetahui hakikat yang sebenarnya. Adapun bahagian akhir, aku bercita-cita kalaulah aku masuk Islam ketika itu, kata Usama. Apa maksudnya? Maknanya beliau dimarahi oleh Rasulullah bersangat-sangatan. Hal syaqaqta qalbah, apakah engkau belah dadanya dan engkau tahu itu isi hatinya? Apakah engkau telah belah dadanya sehingga engkau tahu bahwa dia berpura-pura? Dengan kemarahan baginda Rasul itu, Usamah kata, aku menginginkan kalau boleh pada hari itu aku memeluk Islam. Maknanya rosaknya perbuatan Usamah itu. Sebab ia sangat dibenci oleh Rasulullah. Dibenci karena apa? Karena membunuh orang yang sudah mengucap la ilaha illallah. Nah, ini dia semua adalah dalil. Semua ini adalah dalil bahawa mengucap dua kalimah syahadat la ilaha illallah, orang tersebut dalam pandangan kita dia sudah Muslim. Tapi belum tentu dalam pandangan Allah, sebab Muslim mesti tasdik dalam hati. Okey, sekarang kita masuk bahagian berikutnya. Iman boleh bertambah dan berkurang. Iman boleh bertambah dan berkurang. Hadirin dan hadirat, tidak betul ya pandangan seseorang. Kita ini kan sudah beriman, garanti masuk syurga. Kita kan sudah Muslim, garanti masuk syurga. Kita sudah ada iman. Iman kita tidak akan hilang selama-lamanya. Salah. Pandangan itu salah. Sebab menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman boleh naik, boleh turun. Boleh naik, boleh turun. Malah iman boleh dicabut oleh Allah. Yang tadinya dia seorang Muslim, Muslimat, dia boleh murtad dan jadi kafir. Itu pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita kuatkan dengan hujah dan dalil. Jangan hanya dengar cakap Ustaz. Apa dalilnya Pak Ustaz? Ini dia. Menurut zahir ayat Al-Quranul Karim dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa iman seseorang boleh bertambah dan boleh berkurang. Di antara nas-nas ayat Quran disebut pada awal surat Al-Anfal. Apa kata Allah? Apa firman Allah? Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum
Wa idza tuliyat alaihim ayatuh zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Bismillah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka. Disebut saja nama Allah. Sebagai contoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, menunjukkan masuk waktu, dia sudah mula tak tenang kalau dia tidak segera untuk salat. Bayangkan, kalau ada orang yang sedang buat apa saja kerja, memasak ke, menggosok ke, mengemas rumah ke, sedang meeting ke, masuk waktu, terus saja sampai habis masanya. Maknanya itu bukan orang beriman. Maksud Ustaz iman yang hakiki. Sebabnya bila disebut saja nama Allah, hati kita gemetar. Gemetar dengan makna takut. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh zadathum imana. Ini dia bahagian yang kita ingin jadikan dalil. Apabila dibaca pada mereka ayat-ayat kami, ayat-ayat Allah, ayat-ayat Quran dibaca, bertambah-tambah iman mereka. Bertambah. Ini memberi makna iman boleh bertambah. Secara tersiratnya juga boleh berkurang. Sebab bila sesuatu boleh bertambah, dia juga boleh berkurang. Bila iman seseorang boleh bertambah, bila dengar ayat Quran, apalagi faham maknanya, bertambah-tambah imannya. Itu sebabnya bila ayat Quran dibaca, kita buat saja, buat selamba saja, tak peduli. Hati-hati. Itu bukan ciri-ciri mukmin yang hakiki. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka bertawakal, berserah diri hanya kepada Allah. Dan ada dua lagi sifat setelah ayat ini. Mereka mendirikan salat, mereka mengeluarkan zakat. Lalu apa kata Allah? Mereka yang mempunyai 5 sifat ini, pertama, bila disebut nama Allah, gemetar hatinya. Apabila dibaca ayat-ayat Allah, bertambah imannya. Mereka bertawakal hanya kepada Allah. Mereka mendirikan salat, mereka mengeluarkan zakat. Apa kata Allah tentang golongan yang punya 5 sifat ini? Ulaika humul mu'minuna haqqan. Merekalah mukmin yang hakiki. Merekalah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benar beriman. Ini yang kita sedang bincang ini, iman yang hakiki atau hakikat iman. Mesti ada sifat itu. Satu di antara sifatnya, bila ayat Quran dibaca, bertambah imannya. Ini yang Ustaz sebut tadi di dalam kuliah subuh, di kampung berdekatan. Ustaz kata, imam tadi pada rakaat kedua baca surat Al-Bayyinah. Banyak pengajaran yang terdapat dalam surat Al-Bayyinah, yaitu lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah.
tafsirannya panjang. Tapi yang jelas Ustaz hanya ingin mengatakan keimanan kita selagi hayat di kandung badan ini perlu senantiasa menerima atau mendengar nasihat. Dan Allah Subhanahu wa taala dah sebut dah. Quran itu adalah nasihat. Berdasarkan ayat 57, 58 dari surat Yunus. Coba dengar satu ayat sahaja. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin. Hei sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu. Telah datang padamu nasihat dari Tuhanmu, yaitu Al-Quran. Al-Quran dari awal hingga akhir mengandungi nasihat. Sebab kita respect bila yang nasihat kita orang yang banyak ilmu. Ibu bapa ke, ulama ke, pendakwah ke, kita sebagai orang awam tentu melihat mereka ada kelebihan dari sudut ilmu. Dari semua insan ini, yang paling hebat ilmunya adalah Rasulullah. Sebab beliau mendapat bimbingan langsung daripada Allah karena menerima wahyu. Dan hebat daripada Rasulullah lagi, siapa dia? Allah. Itu sebabnya bila kita respect, boleh baca buku karangan Profesor Hamka, Allah yarhamu. Karena kehebatannya dalam ilmu agama dari segi sastra. Oh, kita seronok baca. Apa sebab kita seronok? Karena kita iktiraf dia memang pakar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh lebih pakar dari beliau. Mengapa kita tidak seronok mendengar hadis Nabi? Allah Subhanahu wa taala lagi hebat mengatasi segala-galanya dengan Al-Quran. Mengapa kita tidak respect? Apalagi Allah dah sebut, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Itu sebabnya bila ayat Quran dibaca, gemetar hatinya, bertambah-tambah imannya. Disebut nama Allah, takut hatinya, gemetar. Bila ayat-ayat Allah dibaca, bertambah-tambah imannya. Sebab semua yang ada dalam Quran adalah benar belaka. Itu sebabnya, Ustaz, bila bercakap tentang sesuatu yang berkaitan dengan Islam, Ustaz mesti bawa ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih. Supaya para audiens, para jamaah, para pemirsa, jangan kata itu Ustaz yang cakap, tapi Allah yang cakap, Rasul yang cakap. Demikian lebih kurang. Itu sebabnya kebetulan tadi Ustaz bawa buku yang Ustaz janji pada mereka untuk Ustaz hadiahkan buku jawapan yang tepat terhadap soalan mukar wa nakir dalam kubur. Ustaz kata, dapat tidaknya kita menjawab soalan mukar wa nakir dalam kubur? Dia ada kaitan yang sangat erat dengan Al-Quran. Sangat erat dengan Al-Quran. Apa sebab? Nabi yang sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ketika orang beriman ditanya, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, semuanya dia boleh jawab. Malaikat lalu bertanya, wa ma ilmuka? Dari mana semua jawaban itu kamu perolehi? Ternyata semuanya betul. Orang beriman jawab, Nabi yang cakap, qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena dulu di dunia aku baca Quran,
Aku beriman dengan apa yang ada dalam Quran, lalu aku benarkan dalam bentuk tindak tandukku. Ini dia iman hakiki. Baca Quran, lidah, imani, yakini, semua kandungannya benar belaka. Lalu ikuti nasihat Quran dalam hidup. Yes. Itu sebabnya selagi hayat di kandung badan, dekatkan diri kita dengan Quran, pemahaman terhadap Quran dan laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Okey, Ustaz tidak bermaksud nak mengulangi kuliah subuh tersebut, tapi demikianlah. Pentingnya iman boleh bertambah dan boleh berkurang dengan Al-Quran. Itu sebabnya Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, orang ketiga yang hafal paling banyak hadis-hadis Nabi setelah Abu Hurairah dan Aisyah. Apa kata beliau? Apa kata beliau? Ta'allamnal iman. Mula-mula kami belajar iman kepada Nabi. Pakai percaya saja. Adanya hari kiamat, adanya malaikat, adanya jin, adanya syurga, adanya neraka. Pakai iman saja. Ta'allamnal iman. Summa ta'allamnal Quran fazdadna imana. Mula-mula kami belajar kepada Nabi tentang iman. Kemudian kami baca Al-Quran. Dengan membaca Al-Quran, bertambah-tambah mantap iman kami. Apa makna statement ini? Quran memang boleh menambah iman seseorang. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam banyak ayat sebenarnya dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang kehebatan Al-Quranul Karim sebagai penambah keimanan kita. Tolong ikuti atau dengar satu lagi ayat. Alladzina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Yaitu orang-orang yang mentaati Allah dan Rasulnya, yang kepada mereka ada orang-orang yang mengatakan sesungguhnya manusia atau orang-orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu. Karena itu takutlah kepada mereka. Ternyata ucapan itu menambah kuat iman mereka dan mereka menjawab, cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami dan Allah adalah sebaik-baik penolong. Ayat ini pula menjelaskan bahawa sikap mukmin yang hakiki ialah tidak pernah gentar dengan ancaman orang-orang kafir. Malahan ancaman tersebut hanya akan menambah iman mereka, lalu bertawakal, berserah diri kepada Allah Azza wa Jalla sambil mengatakan, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah adalah sebaik-baik penolong. Inilah ucapan Nabi Ibrahim sebelum beliau dilempar ke dalam api oleh Raja Namrud. Berkat daripada ucapan inilah Allah selamatkan Ibrahim tidak dapat dibakar oleh api dengan pertolongan Allah. Sebab Allah berfirman pada api, ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, sejuklah kamu, dinginlah kamu dan selamatkan Ibrahim. Ibrahim berjalan dalam api. Itu sebabnya kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang dalam keadaan terancam akan dibunuh, akan dianiaya, banyak-banyak baca zikir ini. Tolong ulangi, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ditambah dengan itu pun boleh. Cukuplah Allah sebagai pelindung dan Allah adalah sebaik-baik pelindung dan penolong. Masih ada lagi berbaki. Semua ini adalah dalil-dalil. Pada minggu hadapan insya-Allah kita akan sebut pula sebab-sebab iman bertambah. Macam mana caranya untuk menambah iman?
Itu pelajaran kita minggu hadapan, insya-Allah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan Ustaz akan berpindah kepada menjawab soalan jika ada soalan yang datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.